Neb cov thaj nrad yuav tag tuaj lawm. Tau txog nrab na. Tshuav thaj pem hab yom. Peb mus tsev. Hnub no tuaj. Yuav tuaj lawv twb suav hu hu tuaj yog pob kws hab. Thiab na, es tim koj puas los na? Nws tseem ua nws li ko li xwb. Ua tim no los nag tsaus huab nti li. Qhov tes zag ntau dab tsi? Ntshai noog neb cog qos tag tau xwb. Neb tsam tau neb cog tag ntau os. No neb so. Ua, hais xa qos tom ntug teb los koj tom teb. Ua, es sib xa koj mas qeeb tiag ne yom. Yog cog mas. Suav twb ntaus maiv rau wb, thaum koj suav ntaus maiv wb, wb twb los txog nram ntug dej os. Es suav ntaus maiv rau wb ces wb twb txog nram ntug dej lawm, wb tias yog li ces wb mus tsev, hnub no tej mam tuaj na. Cia li na. Teeb tsaus ntuj tuaj tuaj cua, tias koj tag kis plaub teeb sawv ntxov mus kaj ntug. Ces lawv txiv ob lub sij hawm koj, lub sij hawm koj lub sij hawm no no tias tias muaj. Kab li mas muab xov ib yam qhov ko li no. Tus tsis ntes qab li, kom no ntes no ib tsam ib chim kom no ntes ib tug tua nws noj los. Ib chim no ntes ib tug tua nws noj no nyab. Hais kom no muab tsis puab, ho tsis qhuav qhuav nws li no na. Nyob rau me tus kwv tij mam rov qab dob. Txhob pob. Nej mus dob dob koj ntsis nrog los nag koj txiv, wb tsis tau ua lo nyiaj ne, wb tseem nyob ntev zog wb yeej ua lo nyiaj wb mam los nyab. Mus dob tej tauv thiab tej tauv tsis pab pab. Tsis txhob mus txwv zos tim zos Hmoob tsis nyiam nws, lawv tsis nyiam nws na. Es nrog ob tug nyob twj txhob mus tim lawv, lawv tsis nyiam lawv ntxub ntxub mog. Txhob mus txwv zos, es wb los wb li yuav yam twg, npuv wb li yuav me nyuam aub, wb li yuav los ib lub av pem pawg los koj nyab. Es nws nyob twj nws txhob mus txwv zos tim lawv, lawv tsis nyiam ho. Es ob tug mus kho kho dej kom dej cia mus tawm cov zaub uas cov zaub cia quav dej na. Lawv lauj mus, lawv tus yog lawv lauj lawv mog, tab tej puas no rau nram ua zaub nram qab tib toog tsis quav tas na, cov dej tom ko neb tsis mus saib saib tsis quav, tsis quav. Kom ob tug kho kho tus dej nram qab tib toog mus rau nram hauv na. Lawv lauj lawv tus tod los xwb, lawv lauj lawv tus koj txiv muab tuam tom haiv los koj mus lub qhov dej tom ze zaub koj tib cav. Lawv tus yog lawv lauj lawv ne. Neb mus saib yam tej xaus qhov twg tej cov kho kho kom tsis tuav zaub los kuv yog tsis tuav. Hlo li ntawd na, mus, tus maiv tau tau xiab dog ob tug dob mog. Tej lub puv nyob ntev ib zaug mas haj los nyiaj ntau ntsis los yuav yam twg koj nyab, yuav los me nyuam aub, yuav me nyuam kua nqua, yuav av tim kua. Los yuav lub kaus liab kaus ntsuab kaus ntaj thiab. Nyob twj ywm koj txiv los haj los nyiaj ntau ntsis yuav los yam twg ntau ntsis koj. Yuav nyiaj ntau ntau los wb li yuav ib thauv mos mos li poj ntsuab tus me ab mov na. Mus tshaj mus tsuav tim lawv los tim lawv lawv tsis nyiam ho. Hais hlo ob tug tias Hmoob txoj kev maiv hais tias tsis pom lawm tsis paub no xwb. Hais txoj maiv mus.